Pronojoy Reangni twidulmung bai tini o Chandraipara Purbo Satnara ADC bridge Tipra Motha yakarwi IPFT o khungchibrwi nukhungni khorok thamchisa voter IPFT o hapkha. Borokno lamsoka Dasda RD block ni BAC chairman Jirendra Reang. Phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Tipra Motha yakarwi IPFT phainairokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland long live. Tipraland long live. IPFT long live. IPFT long live. Tini IPFT ni Tipraland ni movement no tini 1 December 2021 salo bo Purbo Satnala ADC village, Chandraipara, boro chini party IPFT Tipraland ni movement no hamya phainai chini Tipra Mothani takhurokno phano ang khakchangma yaphaio, hwnkhe chini TV channel Dungur, hwnkhe chini Swrangchati channel, hwnkhe chini bo channel rok, social media rokno pho, friends rokno phano aini khakchangma yaphaio. Tini o chwng IPFT dirghodin 2009 ni simi o separate state ni andolon no chwng andolon khe phailaio. Bo ni bsero taklaio bari khakchangwi ma tong, mami khe IPFT Tipraland saimani logo o tre party rok phano IPFT Tipraland ni andolon no chwng bai jora riye Delhi movement no khelai pai tong. Aro mi aboni saka phano khakchangma rio. Hwnkhe tini o tre khakchangma rikukmung khe kwma tini 1 December Delhi Jantar Mantar o Tipraland ni movement no chini IPFT party, IPFT sengkrak rok andolon khe tongmani jora o phano tini boro tre chwng 14 family, 31 voter, chini Purbo Satnala Chandraipara ni Tipra Motha party kheye chini IPFT ni adorso, chini IPFT ni ideology, chini party IPFT ni naihikmung no khasukwi phainai rok phaimon bo panda o bari khe khakchangwi ma tong, twithenai leader chini Kosnojoy Reang ni netritwo o 14 family, 31 voter, tini boro phai join khe paiya Tipraland IPFT ni adorso niti no hamya. Aro bari khakchangma tong, jotono hambai, IPFT ayuk lokthok, chini Tipraland de phri phri doi mai nithok, khakchang. Wngye bukti party o hap phaimi? Chwng khe Tipra Motha ni wngye IPFT o jogdan ri phaimi tini o khe chwng. Nang tini o nini loge o bwsa poribar o khe bwsa voter twiwi phaimi? Boro khe tini o chwng je joining khenai ma khe total 14 poribar, bo 14 poribar o khe chwla bwrwi lasing ye chwng 31 ta voter ka o joma o chwng ro. Khe bo nrao je Tipra Motha tang tongmo, bo sisani jora o nrao uchik bo IPFT o phaimani karon le kma? Karon le bono je chwng thangha Tipra Motha o jotono IPFT no swkang le tonglaio, chwng pho khakchang ye thanglaiha, tang ye naiha IPFT ni, Tipra Motha ni dol rok bai pho committee rok tanglaiha chwng. Khe abo dei tanglai pai yago nai naiha brao ni samung mane bwskango kuno mane develop ba unnoyon wngma chwng lama nuksok thaiya, hinkhe future generation rok le wngnai de wngya chwng samo sapai maya. Aro pho tabukni present boni somoio chwng brao ni samung, brao ni tangmung no chwng khakchang ya bagwi Tipra Motha no yakarwi IPFT o chwng tini jogdan ma rimse. Bo buktwi ADC village wng? Bo khe Purbo Satnala ADC village. Para khe buktwi para? Para khe tabuk boro to Ramchandra para, Chandrai para se bo khe. Acha, nini mung khe? Ani mung khe Pronojoy Reang.